Bezkres wody, szał zmagania i królestwo morskiej fali. A gdzie człowiek w duchu trwania? Na łupince, gdzieś w oddali. Wbrew tej sile, w swoim pędzie, zawładnąwszy biel spokoju, nie przejmują się łabędzie, śmiejąc się z ludzkiego boju. Taka dola już człowieka, wielkie plany, głowa w chmurach, a gdy żywioł, to kaleka, bo wszechwładna jest natura. Czy w malutkim gdzieś przy torze nic wydarzyć się nie może? Otóż, mili, nie do wiary, wczoraj grały tu fanfary. Niby nic się nie wydarza, ale stały na stelażach kolorowe jak motyle okna na świat w jedną chwilę. I z radością podziwiali ci, co razem są na fali, i z malarką, i z przyrodą, ludzie, którzy nie zawiodą. Ona skromna, zawstydzona, w ręku z różą, jak nie ona. Dziś wyrwana z barw palety, tam jest duchem, tu niestety. Rozświetliły jej widoki, jaki piękny świat szeroki, i w tej jednej nagle chwili wszyscy się w nim zagubili. A tu jeszcze pędzla siłą, poetycko się zrobiło, i aż dziwne, że muzyka tych wrażliwych tak dotyka. Czyli można w trudnym czasie stworzyć chwilę na Parnasie. Dzięki ci, Teresko miła, żeś to wszystko nam zrobiła. Zaszumiało i zawiało, wszędzie śniegiem zasypało, skrzypi mróz na zimną trwogę, jak tu znaleźć teraz drogę? A tu jeszcze straszą drzewa, koszmar czerni już dojrzewa, szczęściem niebo jest w błękicie, daje szansę w nowe życie. Piękno bieli i błękitu daje powód do zachwytu, rozkrzaczone zaś konary zabierają resztki wiary. Leśne dzikie ostoje i księżyc, co zrobił już swoje, przyciągnął dwie dusze zaklęte, by noc stała się święta. Las srebrem ich wokół otacza i droga kierunek wyznacza. Choć oni dwie kreski w tym lesie, to ogrom uczucia ich niesie. Gdyby ta droga świetlista w życiu była tak oczywista, niestety światła odbicie potrafi oszukać nam życie. Przerażony wschód poranny, przez wirusa, co się zdarza, swą czerwienią kwarantanny świat przeraża i malarza. Pali niebo, pali wodę, ignoruje suche krzaki. Czy odzyska dzień pogodę, a na koniec będzie jaki? Życie musi się zawierzyć, że ktoś wszystkim tym kieruje. Trzeba to niestety przeżyć, nawet kiedy się choruje. Gdy na dworze noc króluje, nawet ptaki spać uciekły. Gdzie najlepiej się poczujesz? W małym domku, zwłaszcza ciepły. Stoi dumnie jak ten statek na błękitu oceanie, a do tego na dodatek w świerkach stanął na przespanie. I zaprasza się oknami, ale kiedy wszystko zgaśnie, zniknie w nocy wraz z drzewami i świat sobie cicho zaśnie. Góra bieli jak oaza, zieleń ciepła, a w niej skaza. Wszystko nurza się w błękicie i ten błękit to jej życie. Niby zieleń, niby wiosna, ale strawa ciągle posna. Biel rozlewa się po niebie, więcej ciepła jest w potrzebie. Choć ta biel
w centrum przygniata, zieleń z żółcią jak zapłata. Góra ziębi, góra mami, człowiek jednak żyje dolinami. Z góry obłoki, z dołu obłoki, a wszystko przenika spokój głęboki. I tam na skraju wtulona para nam udowadnia, jak silna jest wiara. Choć troszkę straszne, upiorne drzewo nas nie oszuka, jak się zaczęło. Moc tkwi w miłości, w ciszy tej pary. Ona rozgoni srebrzyste mary. Tacy malutcy, tacy nieśmiali, a jednak wszystkie burze przetrwali. I tylko czekać, gdy radość się zrodzi, słońcem rozświetli i ich wynagrodzi. Droga nazbyt prosta, nazbyt sprawiedliwa, takiej w życiu nie znajdziesz, bo taka nie bywa. Tylko lasy baśniowe, we śnie malowane, gdzie myśli niepokrętne, malarzowi znane. To tak, jakby przy drodze stanęły dwa lasy, blokada agresji linią dla biomasy, burza barw nagle dziwnie rozdzielona i przyszłość perspektywy gdzieś zaróżowiona. Błękit przepleciony wyśnioną nadzieją i żółcie coś zielenią się na drodze śmieją, a wszystko to zamknięte w gigantycznej wannie, czyżby cierpienie artysty, bo na kwarantannie? Taką drogą idąc nierzadko, często staje się ona zagadką. A dokąd idzie, a co przyniesie, czy takich dróg dużo jest w lesie? Widać ze słońca, co ją tak złoci, że tu gorąco i można się spocić, a drzewa stoją tym niewzruszone i zapraszają, by iść w ich stronę. Mocno się malarz musiał natrudzić, by tyle drzew zielenią ostudzić. Malarz jest dziwny, jak dziwny jest świat. Pewnie obydwaj są dla pan brat. Piękna jest ziemska przyroda, błękit nadaje jej woda, a wszystko w spokoju, w zadumie, nie każdy widzieć to umie. Jednak stoją widzowie, jest piękne, zielenie i zdrowie, jedno dumne i wzniosłe, drugie raczej wyrosłe. Jak ludzie, co rządzić chcą światem, a które z tych dwóch rządzi zatem? Na pewno nie to takie sztywne, relacje są bardziej intymne. Kusi las swymi barwami, zaprasza ciepła drzewami, lato przyciąga i niesie, choć chwilą podbyć w tym lesie. A na spotkanie przeżywa trzy rude, w tym jedna krzywa brzozy, co wyszły przed szereg, skory do letnich gierek. Cisza ukryta w oddali, nawet na wodzie brak fali, a w sercu się rodzi marzenie, jak się zanurzyć w tej scenie.
droga, a przy niej zieleń zaspana, zamglona czerwień zgubionej radości. A pośród zieleni kapliczka nieznana każe pamiętać o boskiej światłości. Kapliczkę otacza zieleń soczysta, im dalej widać świeży podmuchy i drzewo uschłe. Myśl oczywista, kto się oddala, ten staje się suchy. Prawda posuwa się znacznie dalej. Młodości zastąpią to, co się chwieje. Zieleń zatoczy okrąg w swej chwale. Przywróci życie i da nadzieję. Poprzez codzienność i kwarantanny, gdzie łóżko, obiad, czasem do wanny, widok przez okno nie dla malarza, inne on dane na obraz przetwarza. Nie ma go wcale, gdzie jest rodzina, płótno pod pędzlem i świat się zatrzymał. Jak nie malował, chodził jak chory, teraz szybuje w przeżyć kolory. Mały od barw aż kipi widoczek, różowa radość, błękity obłoczek i zieleń zalewa ucieczki płótno. Całkiem zapomniał, jak w domu smutno.